Zdravo svima, moje ime je Bogdan Kosanović, a ovo je još jedna jaka priča. Pre nego što budem najavio mog današnjeg gosta, hteo bih da kažem par stvari. Na prvom mestu hteo bih da se zahvalim svim ljudima koji su mi putili podršku kada su pogledali moju prethodnu epizodu. Isto tako hteo bih da se zahvalim svim ljudima koji su mi uputili kritike, jer mogu da kažem da su sve bile dobronamerne i dosta tih stvari sam i sam uvideo kada sam montirao taj video, ali prosto neke stvari ne mogu da se dese preko noći i jedino što mogu da obećam je da ću, kako bude vreme odmicalo, biti sve bolje i bolje. Treća stvar, u ovoj emisiji sam imao par nekih sitnih tehničkih problema, tako da zvuk neće biti najsavršeniji, ali apsolutno to neće uticati na to da vi čujete priču, jaku priču koju nam ispričao moj današnji gost. Moj današnji gost je čovjek koji se bavi sa dosta stvari, a između ostalog tu su fotografija, Photoshop i 3D modelovanje. I ako bi sve to mogu da kažem, to je da sažmem u dve reči, to bi bila digitalna umetnost. Trenutno je full-time YouTuber koji pravi video tutoriale za ljude širom sveta i jako je uspešan u tome. Njegovo ime je Nemanja Sekulić i predlažem da odmah pređemo na intervju, a vi mi budite dobri do sledeće epizode. Pozdrav! Ćao Nemanja. Ćao Bogdane, dobrodošao u moju emisiju. Da. Dobrodošao ti u moju emisiju. Bolje te našao. Da, i večera ćemo da ispričamo još jednu jaku priču, šta drugo, brate. Tebe neću nešto puno da najavljujem, zato što ćemo pričamo o nekim stvarima kojima se ti, inače sad trenutno baviš. Tako da, neki ljudi gledaju, slušaju do kraja emisiju kako bi čuli sve šta, kako, gde i koliko. Ali samo ukratko da kažem, ti se trenutno baviš YouTube-om i od toga zapravo živiš trenutno. Inače si fotograf i fotoretušer, ali ja bi više volao... Digitalni umetnik. Da, to sam baš ja hteo da kažem, da bi više volao da te... Da kažem da si digitalni umetnik, zapravo što ti, to što radiš to je neka umetnost, ima elemenata fotografije, ali ima elemenata dosta toga i dizajna i Photoshopa i svega ostalog, tako da ti to sve nekako spojio u jednu stvar i napravio si umetnost od toga. Tako je. I jako si dobar u tome, moram da priznam. Hvala. Da. Ono što sa čim bih hteo da počnemo naš razgovor je... Kako si uopšte ušao, ajde da kažemo prvo, ja tebe znam onako duži vremenski period, ti si prvo bio samo da kažem fotograf, ili bar ja tako znam. Da, bar ti tako znaš, tako je. Da, iz te priče se zapravo i znam. Kako si ušao u ceo taj svet fotografije, Photoshopa, svih tih multimedija? Vidi, ovo je sad priča koja je prežvakana jedno 100 puta zato što sam više puta pričao, ali ću ukratko da kažem, ja sam jednostavno za 20. rođendan dobio svoj prvi Photoshop. Od drugara na poklon. Nemo samo kažeš sad koliko imaš godina. 25, jel? Pa to je bilo 5 godina, brate. Da, i ništa, ja sam počeo se zezam s tim Photoshopom ukratko. Napravio sam svoju prvu fotomontažu, ja se zaljubio ideju da u Photoshopu možeš da uradiš šta god. Bukvalno šta god zamisliš možeš da uradiš tamo. Samo je potrebno da imaš znanje, veštinu, da poznaješ alatke i tako dalje, mogu da radiš to. I onda sam shvatio da meni treba i fotografija vezano za to da bi ja mogao svoje fotografije da pravim, da slikam delove. Ono čime sam ja počeo se bavim jeste fotomontaža. Čime se danas najviše bavim jeste fotomontaža. Tako da za fotomontažu ti moraš da imaš resurse sa svih strana, gomilu fotografija koje ćeš da ubacuješ u završni finalni proizvod i mnogo je lakše kada sam fotografišeš svoje stvari za fotomontažu nego tražiš online neke fotografije koje moraju da budu besplatne, inače možeš da budeš tužan ili šta ja znam, da imaš veliki problema ako te neko najaše, ali u svakom slučaju to je bio razlog da ja krenem se bavim fotografijom. I onda sam krenuo se bavim fotografijom, onda je to krenulo tako učenje fotografije i tako dalje i onda smo se umeđu vremenu i mi upoznali. Da, da, pa ne, zato što zapravo ti si krenuo nekim obrnutim putem, ako mogu tako da kažem, jer je Photoshop alatka koja pomaže fotografima da naprave bolje svoje fotografije, ti si prvo naučio Photoshop pa si krenuo u fotografiju. Pa jeste, ali opet Photoshop s te strane gledano jeste tako, ali s druge strane Photoshop može da bude kao što eto ga ja koristim ili za još neke 20 te stvari tamo, neka alatka kojom mi možemo da samo uzimamo neke tuđe fotografije kao što sam ja radio i ulepšavamo ih, pravimo od toga nešto 20. Ne, naravno, ja sam čak jedno vreme editovao video u Photoshopu. E, pa da, to je interesantno, samo jako sporo. Ne, zato što nisam znao Premijer, apsolutno ništa. Da, i onda sam za te neke moje lične stvari, tipa treba mi video od 3 minuta, ja kad kažem ljudima, pa ja sam to montirao u Photoshopu, kako bre u Photoshopu? Da, masa ljudi ni ne zna da u Photoshopu ima timeline za video editing kompletno. Mislim, nije toliko mnogo da seckaš, da lepiš i to je ok. Ali gledaj, ja se mnogo bolje snalazim u Photoshopu nego generalno u Premijeru, pošto sam u Photoshopu non stop, pošto ja od toga živim trenutno i to radim. I pored fotografije i meni nekako Photoshop nekako druga kuća i kao ajde idemo u naš, može daj video u Photoshop i idemo dalje. Sve tamo radimo. Da. Druga stvar, ono što bih hteo samo malo da dotaknemo, a to je zapravo ti nemaš, to jest, nisi imao nikako formalno obrazovanje kad sam počeo. Kad si počeo, ti si zapravo dobio formalno obrazovanje u dizajnu i sve to tek... Usput, u stvari, ja sam počeo da se bavim Photoshopom već na studijama elektrotehnike. Ja sam studirao ETF, telekomunikacije i to je nešto što sam hteo kao da studiram od malena. Kad su me pitali šta ćeš upišeš, ETF. Međutim, ispostavilo se da je ETF postao moj hobi, da i danas volim da se bavim nekim stvarima vezano za i telekomunikacije. Sam dugo radio i kao radioamater. I dan danas, mislim, ja sam radioamater, imam neke radiostanice. Pa ti imaš vaše odelenje nenormalno. Vlado. I pričao sam sa ljudima širom sveta i tako dalje i to je vrlo bilo interesantno za vreme bombardovanja, zato što je to radiostanice, sve čuješ što ne može, čuješ na... I za vreme poplava radioamateri su radili ozbiljan posao. Uglavnom kad su tako neke stvari, onda radioamateri su to jako bitan faktor. Međutim, danas mi je to hobi, ja sam jednostavno odustao od elektrotehnike i počeo da se bavim ozbiljnije ovim čime danas radim i sve što sam naučio, sam učio sam. Ali taj proces učenja je bio mnogo teži nego danas. Prvo što tad nije bilo YouTube-a. Znači ja kad sam počeo, da li je YouTube 2006, 2007, ne znam, 2005, ne znam koja je tačno, ali kad sam ja počeo 2000-te, nije bilo ni traga od YouTube-a, niti od video tutoriala. Drugo, mi smo tad imali onaj internet, 56k modem. I to nije nikad bilo 56k, da. Da, 33.6 i 56. Jest, tako da, i da si hteo, mislim, 1 megabajt, sećam se 1 megabajt da skinem, to mi treba 100 godina. Tako da sam morao sam da učim i sam da bukvalno eksperimentišem. Čemu služi ova alatka? Ajde, pa probaj, pa ne ide, pa se nerviraš. A drugo, ja poprilično nemam strpljenja. Ja bih hteo sve odmah, sada, daj što pre. Međutim, malo pre baš i kad smo razgovarali, kad si ti rekao da nemam strpljenja, shvatio sam u stvari da sam ja i izvežbao u suštini to strpljenje kroz ovaj ceo posao. Jer za ovaj posao moraš da imaš strpljenja. Hteo ne hteo moraš, zato što ne možeš instant priču da napraviš u fotografiji, da napraviš bilo šta, treba ti vreme, treba ti prvo da imaš dobro, naravno i znanje se, ali strpljenje i ljubav da radiš to što radiš, da bi ispalo na kraju sve kako treba, lepo, jer ti se uvek trudiš da težiš savršenstvu, da to što praviš da bude stvarno sjajno. Pa dobro, realno, to što ti praviš stvarno izgleda sjajno, Dobro, nemoj, vidi, ti si, brate, kao one... Čekaj, nemam ništa sad. Kao one... Seoske mlade, tu se nešto prevereš, brate, znači... E, sad bi ti moj Saša Mihajlović rekao za to, samo bi te potvrdio u stvari. A ne, zato što, vidi... Apsolutno, kad dobiješ kompliment, samo kažeš hvala i to je dovoljno. U to ime. Hvala, Bogdane. Nema na čemu. Živjeli. Ne govorim ti to zato što sad, mislim, ja i ti ne sarađujemo ni u kakvom smislu, znači, prvi put te vidim u životu. Dobro, nije sad baš prvi put, ali generalno, možda drugi, ne znam, tako nešto, drugi, treći put. Meni se čini kao da je prvi put. Da, zato ti kažem, nemam nikakvog razloga sad da ja tu tebi nešto pričam, zato što, ali prosto sećam se, osvrnut ćemo se i na tu priču i tako dalje. I uglavnom, samo da završim ovu misao, ja sam to sam sve radio, da bi kasnije, kad sam već poprilično bio i dobar u tome i ovladao Photoshopom i tako dalje i počeo da radim 3D, zato što mi je bilo potrebno da pravim neke stvari koje nisam mogao da fotografišem, jednostavno nisam mogao. Lakše je bilo napraviti u 3D-u to sve isto, nego otići u neku drugu zemlju ili iznajmiti, ne znam, neki auto koji ti treba za set ili šta god, mnogo je skuplje, onda sam morao da učim 3D sam. 3D je ogroman svet, mnogo veći od fotografije i obično to radi više ljudi, ali eto, ja sam počeo da radim sam i ostao i dan danas radim sam. Tek kasnije, smijem da kažem godine, tek kasnije sa 21, šalim se, tek kasnije sa 30 godina sam ja upisao fakultet koji sam završio, a to je grafički dizajn, interaktivnih medija. Interaktivni medije su baš to, 3D, video, audio produkcija, fotografija, animacije, tako dalje. Nisam hteo da upisujem klasični grafički dizajn štampanih medija, jer me apsolutno nije zanimalo da pravim te neke štampane medije, tako da sam tražio negde gde ima ovo i to je to. Eto, to sam završio i apsolutno zbog lične satisfakcije. Jer realno u ovom poslu... Znači, tebi formula... A čekaj, jesi naučio išta novo na fakultetu? Naučio sam neke cakice tu i tamo. Što uvek učiš? Ja i dan danas učim nove stvari. Ne, naravno. Ali na fakultetu ne učiš toliko napredne stvari u odnosu na nivo koji sam ja već... Ja sam tad već ušao u profesionalne vode, tako da sam ja mnogo toga i znao. Ali neke sitne cakice sam naučio, pogotovo iz 3D sveta koji mi nije bio toliko poznat. Tako da, recimo, ja sam radio 3D u 3D Maxu, na fakultetu sam radio u Maji. A danas radim u Cinemi 4D, tako da sam tamo naučio neke cake u Maji koje danas, eto, primenjujem recimo u Cinemi za modelovanje i tako dalje. Ali generalno sam završio fakultet samo zbog lične satisfakcije, zbog tog papira koji mi neće nikad trebati, ali ovo je posao gde ti moraš da budeš jako dobar, gde se gleda tvoj rad, a ne tvoja diploma. To je apsolutno, tvoj portfolio je tvoj CV zapravo, tako da ništa, možeš da završiš i najbolju školu na svetu što se tiče dizajna, ako nemaš portfolio, aj zdravo. Evo sad, nisam hteo da te prekidam dok si pričao, a baš apropo tog strpljenja, recimo, ljudi ni ne shvataju koliko zapravo nakon fotografisanja, nakon snimanja, nakon bilo čega ti provodiš vremena za kompjuterom. Znači, to su sati i sati, dani, meseci. I uglavnom dosta stvari se svodi da ti radiš neke, kako ja to volim da kažem, kao na traci. Znači, mozak ti je potpuno negde isključen. Da, mehanički. Ali prosto posao mora se završi. Tako sam ja počeo da slušam sve ove podcaste na engleskom jeziku i kao, brate, daj da čujem nešto na srpskom, i googlam, nema ništa, brate, a pogotovo ne ništa, da mogu da čujem nešto pametno, mogu slušam, da sad neću ni da spominjem imena i tako dalje, ako si gledao prethodnu emisiju, znaš da je najstrožije zabranjene stvari, to su politika i estrada i tog tipa, tako da... Jesi čuo ovu pesmu? Džala, misliš? Kako nisam, brate. Sad idem za novu godinu, to izbio sam već. Pošto sam ovo emituje... Prošla nova godina. Tako da, eto, to je jedna od stvari zbog čega sam ovo krenuo da radim. Mislim, ja kao što sam, već ako je malo ispratio, hobi potpuni, ali pre svega veliko zadovoljstvo. Ali odlično stvar, pogotovo što je na srpskom i što je kvalitetna priča. Pa, mislim, ja ću se stvarno potruditi da ovo bude onako najkvalitetnije moguće što ja mogu da priuštim, ali to sad da li će doći do... Vidjet ćemo, vreme će pokazati definitivno. Da, dobro, mislim, mene baš briga, ja radim zato što mi se ovo sviđa i to je to. I to je najlepše. I ja sad jedva čekam kad završim ovo snimanje, idem kući da editujem i da slušam opet ovo intervju. To je sjajan šlagvord za ono što sam ja inače hteo da kažem, da trenutno se bavim YouTube-om, kao što si rekao, i Taj kanal koji ja vodim je kanal vezan za učim ljude kako da rade u Photoshopu i učim neke, počeo sam skoro i fotografske neke tehnike. Međutim, šta je štos? Štos je što me masa ljudi koji počinju sa svojim kanalom, bilo kog tipa da je kanal, da li je Photoshop, da li nešto drugo, pitaju kako daj, ajde promoviši me malo, kaži moj kanal u tvom videu, kako brzo da, ne možeš brzo. Prvo, ljudi rade pogrešnu stvar, počinju nešto zbog para. Ako ti počinješ nešto zbog para, a ne zato što voliš, tu nema strasti, nema ljubavi prema tome, nećeš biti istrajan u tom. Istrajnost je jako bitna zato što za uspeh ti moraš da budeš istrajan. Moraš da... Ali nemoj sad da mi načinješ tu priču. Imam tačno kad hoću da pričam... Ja se izvinjavam. Ne, sve u redu. Imam tačno kad hoću da pričam o tome. Jedna stvar... I u prethodnom intervjuju sa Peđom Vučkovićem, našim prijateljem, njega sam isto pitao, što mislim da svako ko je na početku, pogotovo ko se bavi ovako nekim, da li to bio dizajn, da li to bila fotografija, mislim, mi smo svi onako neki sam svoj gazda, privatni preduzetnici, znači niko ti ništa ne donosi, niti bilo šta. Što bi rekli ovi naša braća Amerikanci, freelanceri. Jest. I svako na početku se suočava zapravo, ono, kako da dođem do nekog klijenta. U svu tu ljubav, u sve to... Mislim, ako nije hobi, naravno, mora od nečeg se živi, mora se jede neki hleb. Kako si ti dolazio od tog samog početka, kako si uspeo da napraviš to, da zarađuješ pare, da monetizuješ to svoje znanje i tako dalje? Daj malo, reci neki tajni sastojak. Neke tajne, vrlo. Vrlo jednostavno u suštini, bilo je jako teško. Jako teško, jer svaki početak je težak, niko te ne zna. Prvo, niko ne zna za tebe. Izvini, molim te, ti si radio iz tog fotografije, ili tako? Jesam, radio kasnije iz tog fotografije, da. Da, tu si bio jako uspešan isto, ali pričat ćemo o tome, samo završi. Znači, u početku niko ne zna za tebe, nemaš ni portfolio, što si ti rekao, portfolio je tvoj CV, znači moraš da izgradiš dobar portfolio koji će klijent da vidi i na osnovu toga će da ti traži posao. Tako da ti u početku moraš da radiš sam za sebe, da praviš svoj portfolio. Ja sam, recimo, šta sam ja radio, ja sam fotografisao moje društvo i pravio neke zezalice tipa fotomontaže koje su bile smešnog karaktera za moje društvo. I tako sam vežbao, tako sam učio, to mi je bila motivacija. Zato što treba da nađeš neki modus da ti to voliš, da radiš, da ti gure još, hoću da napravim, hoću da budem bolji, hoću da napravim neku luđu fotomontažu od prethodne i tako dalje. I kada sam došao do nekih određenih, kako bi rekli vi, skillova, do neke određene nivoa znanja, onda sam već mogao da napravim nešto što bi stavio u svoj portfolio. U početku je to bio moj sajt. Ja sam napravio svoj sajt. Naravno, ja sam naučio kako se prave sajtovi sam. Opet, dosta toga sam morao sam da naučim, jer nisam imao para tada da ja finansiram nekoga, da platim nekoga ko će da mi napravi websajt. I onda je normalno bilo, ajde se... Ovo sve radim sam, brati. Sve sam naučio sam, znači, a nemam veze s ovim. A što si što... Čovjek može da nauči svašta, nego je lenj. Ne, pogotovo danas. Danas pogotovo, danas okreneš YouTube i šta god. Ne samo YouTube, znači to je toliko izvora informacija, znači danas neće da nauči samo onaj ko ne želi. Apsolutno, koga mrzi. To, lenjost je najgora bolest. Tako da, vremenom, znači, napravio sam taj sajt, tu sam uploadao svoje fotografije, ali to nije nikud vodilo specijalno, zato što opet... Pogleda moj sajt, ali ja sam imao sajt, znaš, ono, kao imaš vizit kartu, kao ja sam. E, imam ja, oči ti dam jednu. E, pa ajde, sam mi reci web adresu, znaš, naći, šalim se, međutim... Ne, vizit kartu, ne znam, ne treba mi, daj mi web adresu. To mi sam klivao, bre. Onda ne postojiš, znaš, kao nemaš sajt, onda ne postojiš. Kao nemaš Facebook, ne postojiš. Ne postojiš. I onda sam čuo tamo od nekih drugara, kaže, moraš da staviš na neke veće sajtove, isti taj portfolio, iste te fotke da staviš na veće sajtove tipa, ne znam, 500 pixels ili Behance.net i tako dalje. I tu je u stvari krenulo. Međutim, pre toga, ja sam počeo da radim i upoznavao sam ljude iz branše i počeo sam da radim sa nekim našim fotografima domaćim, i čovek koji mi je mnogo pomogao stvarno u početku je Andrea Leko, moj divan prijatelj i jako dobar fotograf, sa kojim sam ja počeo i da radim i da učim studijsku fotografiju i da jednostavno radim na prvim reklamama. Oni su fotografisali, ja sam dobio da radim montaže, retušerski posao. I tu sam radio sad na raznim reklamama, ne znam, za banke, tipa Inteza, tipa Erste, tipa, ne znam, tako razne banke. Znači ti si nas obmanjivao. Tako, ja sam vas obmanjivao. reklame za čip sa Sergijem Trifunovićem, ja sam ga pravio da bude onako deda na slici, da montaža... Ne bi Sergija sad da pominješ, brate, petlja se u politiku. Ja se izvinjavam za ovo, uplaši me čovjek. Petlja se u politiku, brate, pusti, nemoj, pusti Sergija. Šali se, naravno. Uglavnom, znači to je bilo, i tako sam počeo polako kod nas. Međutim, meni je bio cilj da ja odskočim na svetsko tržište, zato što je prvo mnogo veći izbor onoga što možeš da radiš i možeš i više da zaradiš nego kod nas. Ma nemoguće. Ja mislim, tako su mi pričali, sad nisam siguran, ali u to vreme, znaš, ja sam verovao da je to tako. Internet je bio slab, pa nisi mogao da proveriš informacije. Ja mislim da nije to baš sad tako. Ne znam, ja sad nisam još došao do tog dela, ali za sada. I ništa, onda sam otvorio taj nalog na Behance-u i tu je stvarno krenulo, baš je bila odskočna daska. Zato što Behance posećuju klijenti širom sveta. I onda su videli te neke moje radove koji su bili malo drugačiji od uobičajenih radova, te neke interesantne fotomontaže i prvi kontakt, jel možeš ovo, može. Meni je bilo prvi kontakt mi je bilo kao, čekaj, jel moguće da mene sad neko kontaktira, da li je ovo neka prevara, znaš, da li je ovo realno, znači da će on da mi plati, kako će da mi plati, šta se sad ovde dešava. Tako da prvi posao, ne sjećam se koji je baš bio prvi sa Behance-a, ali recimo jedan od poslova koji sam dobio sa Behance-a je bilo da radim za jednu belgijsku kompaniju koja pravi neke vreće za igračke i da im napravim fotomontažu koju će oni da stave na kutiju kao ambalažu za te vreće koje će prodavati te godine na nekom sajmu igračaka nešto. I tako da to meni bilo wow, nevjerovatno kao veliki posao. A reci mi ko je najveći posao koji si dobio preko Behance-a? Mislim, možda ne najveći u finansijskom smislu, ali onako referenca najbolja. Dobar posao koji sam dobio, pa jeste, to je bilo za jednu, mislim, ja je ne znam, ali poznata neka engleska spisateljica, radio sam joj dva omota za knjigu. Tako da naslovne strane knjige. Ikea, brate. Ikea isto, da, Ikea, moskovska Ikea nije kod nas, još tad nije kod nas ni bila ono... A dobro, bez obzira Ikea, brate. Da, tako, Ikea isto, da, to je poprilično veliki posao kad pogledaš Ikea. Ne, samo to hoću kažem, ti sad možeš da kažeš, brate, radio sam za Ikeu, nikog da ne slažeš, tako je, jer bilo moskovsko tržište. Jeste, moskovsko tržište i bilo je super projekat, pravio sam ljude, duhove, u suštini ideja je bila da se prikaže kako ljudi rade, ne znam, ovaj stavlja na rafove nešto, kasirka kuca za kasom, opet ova devojka nešto drugo prodaje i tako dalje, ali u stvari da ne postoje glave, ruke i to, nego samo kao da je duh, znači samo garderoba, ta uniforma. Kao uniforma čeka na nove zaposlene. Tako je neki slogan bio. I to mi je bilo jako interesantno jer sam ja trebao da brišem ljudi. I ono što je bilo jako interesantno tu je što sam ja davao direktive njihovim fotografima na koji način da fotkaju, da bi ja to mogu da uredim. Tako sam ja odavde rukovodio celim projektom, dali su mi apsolutnu slobodu šta god meni treba, kako god meni treba i onda sam na kraju dobio sve te fotografije po mojim impulsima i bilo je vrlo lako onda sastaviti. Čekaj, što nisi otišao ti, brate, da slikaš? Je bila priča za to? Nije bilo, zato što oni imali su svoje fotografe koje rade za tu marketičku agenciju s kojom sam ja tad sarađivao i radio sam posle za njih, pošto bili jako zadovoljni tim projektom, onda sam radio za tipa Maxi njihov, zaboravio sam viš kako sam, da je lanac supermarketa njihov, pa sam za to radio par reklama, pa onda dalje isto za neke, sa njima sam sarađivao skoro 2 godine. Tako da, to je bio klijent koji mi je bio tu stalan. Dobio sam stalnog klijenta u suštini samo zbog Behance-a, samo zato što sam okačio svoje radove tamo. Da, potpuno. I imao si posle mogućnost, ne znam sad, da okačiš te radove koji si radio za te klijente opet na Behance i opet da obogatiš svoj portfolio, iako si bio plaćen, pretpostavljam. Imao sam mogućnost, međutim ja nisam kačio te radove. Ti radovi postoje samo u mom računaru. Što? Iz prostog razloga što odskaču od onoga što ja volim da radim i što je u mom portfoliju i na mom sajtu. Drugačiji je tip. Mnogo jednostavnije su te stvari. Ja imam kompleksnije stvari i onda nisam jednostavno hteo da mešam. Nema nekog posebnog razloga, ali eto, to je to. Nije taj stil kojim ja radim. Tako da ja držim taj neki svoj stil i to je dobro i pokazalo se kao dobrim zato što su mene ljudi angažovali zbog tog mog stila. E sad, naravno, neki klijent angažuje zbog toga, ali hoće da promeni nešto svoje. Imao sam čak i situacije da me angažuju zato što vidi da su to dobre fotke, ali onda... Onda hoće neke zahteve, majko moja, žali Bože. I okej, neke sam odbijao, neke sam radio, ali sam bio u fazonu, samo nemojte da me potpisujete. Znači, ja to nisam radio. Ja vama to hoću da uradim, nije problem. Sve to regularno, ali ja nisam to radio. Samo ne znate, ono, ne zna ni junak, brate. Ne zna ni junak. Da, dobro, to. A, mislim, ti si zapravo kao one pevačice što pozajmljuju glas ovim poznatim pevačicima. Dobar si, dobar si. Ti si, kao što sam malo pre rekao, bavio si se stop fotografijom, imao si jedan skroman portfolio u odnosu na... Imao sam skroman portfolio od 30, u stvari, ajde ovako, kad sam ja počeo sa stop fotografija, pojma nisam imao šta je to. Meni je druga rekao kao, ej, što ne prodaješ svoje fotke na netu, kao, šta ti stoje na hardu, ja rekao, čekaj, to postoji, I onda sam se prijavio i tako dalje. I onda sam ja slikao, bukvalno evo, slikao sam ovu šolju. Ne, bukvalno ovo, tako šolju, dobro. Sve, kad sam počinjao, nisam imao ni studio tada, niti išlo. Naravno, to nije išlo i to nije išlo i ja sam to bez veze, tako, fotko, stavio neke glupe fotke. Znači, bukvalno ono kao, ajde, nek' stoji. Bože me sačuva, ja. Da, ja sam za godinu dana tu zaradio čitavih, ne znam, $2–3, možda, za godinu dana. No, nemoj te krupne cifre... Ali ne, to je bitno, to je bitno. Poenta priče je bila što sam ja čuo da tu možeš da zaradiš, možeš da živiš od te stop fotografije. Međutim, vidio sam da ja ne mogu da živim od toga šta je $2, $3, $5, nije bitno za godinu dana. A u Indiji možeš? Pa za to je pare čak ni tamo ne možeš, ali možda negde ono... Ima $2 dnevno u Indiji. Ne dnevno, za godinu dana. Za godinu dana, pazi, to je ozbiljna priča. Pazi, ja sam bio ekstrem. E, i onda sam... rešio, čekaj bre, pa šta ja slikam šolje, slikam voće, povrće i tako dalje, neke mlinove za kafu, što ne stavljam svoje fotomontaže na stok. I onda sam napravio prvu fotomontažu za stok, gde sam ja u gomili papira, ono, talas papira, me preplavljaju, se sećaš, tu smo se mi u stvari... Tako je, to je fotografija, odnosno fotomontaža gde si nekako ti... Odskočio sam od jednog. Odskočio od svih, mislim, mi smo tad imali te neke forume gde smo se svi skupljali, koji smo se bavili stop fotografijom i tu si ti nekako ono eksplodirao. Da, što si što sam ja sam do tada i radio te fotomontaže, samo što ja njih nisam javno objavljivao. Ja sam javno objavljivao te gluposti što sam slikao mrtvu prirodu i još neke tako stvari, onda sam ja tamo kačio i kao kako ovo da poboljšam, onda smo svi jednom drugom pomagali. Tako je, da. To je bilo stvarno super vreme, ali oni nisu znali i ti i tako dalje, ljudi nisu znali da se ja bavim i oni. Onda kad sam ja radio tu prvu fotomontažu, to je bilo... Ba, i stvarno je bilo bavi na stoku zato što sam danas uploadovao, sutradan prodao. Znači, to je nevjerovatno, danas uploaduješ sutradan, to je nevjerovatno. I onda je krenulo, ja sam napravio 30, ja mislim 35, 36, ne znam tačno, ali tu 30-ak, fotomontaža, to je to, ja sam od toga živao. Da. Jedno vreme. Dobro živao. Što si prestao da živiš od toga, da? Ovo je malo tužna priča sad, da. Mislim, bilo mi glupo da živim od toga. Ne! Šalim se, pokrali su me jednostavno, došli su, zakucali na moj portfolio, ali kako, vidiš? To je interesantno. E da, to mi nisi rekao, ni privatno, nikad mi nisi pričao. Znam da su te pokrali, znam da su ti uzeli ceo portfolio, okačili na sve sajtove. Ja mislim da sam čak i ja negde kući imao sve tvoje fotke na kompu. Ugasi kameru. Ne, nisam ih koristio, samo ono kao... Ne, kao imao sve Nemanjine slike, čekaj da skinem što da nemam. Šalim se, pa ovako je bilo, pošto u jednom trenutku čak i to je sve bilo na istoku. Da. Na istoku, photo.com. Njima se jako svideli moji radovi. I oni su me u jednom trenutku kao... promovisali, ona je bila feature photographer, pa onda na naslovnoj strani i moja jedna fotomontaža. I tada, kad je bila na naslovnoj strani moja fotomontaža, ja sam krenuo, meni je zarada skočila još više, normalno. Ali to je kratkog daha bilo, zato što u jednom danu, u roku od pola sata, ili tako nešto, ja sam zaradio neke nenormalne novce, kao što jednom neko kupio moj ceo portfolio, šta se ovo dešava, mislim, ceo portfolio tih fotki, takozvani tada beta fotki, ono baš. Da. I nije to bilo sumnjivo, kao ko će da je, zato što ljudi tamo kupuju fotke namenski, treba mi za ovo, treba mi za ovo, ko će kupiti, to su totalno različite fotke. Ja im pošaljem mail i kažem, molim vas proverite šta se ovo dešava, neko čudo. I oni kažu, hvala vam što ste poslali mail, neko je upravo kupio ceo vaš portfolio lažnom kreditnom karticom. Morat ćemo da refundiramo te pare, vi ništa niste zaradili, ja kažem, nema problema, mislim, to je skoro ništa, da, sve je okej. Međutim, da li sutradan ili preko sutra, Miroslav Georgijević, Nemanja, evo na ovom sajtu tvoje sve fotke, kako bre sad na tom sajtu mora. I tako je krenulo, ja sam pisao iStoku, oni su jako brzo, da li taj dan ili sutradan više se nećam skinuli iz tog torrent sajta, međutim ovi su okačili na ovaj neki drugi i to je tako krenulo i tu nema pomoći, jedno kad krenem gotovo. I onda je meni zarada krenula da opada u roku od 4-5 meseci sam ja došao na nulu. Tako sam ja završio karijeru tu. Odnosno, mogo sam ja da krenem od početka, da radim 100 fotografiju i... ali mi je užasno mrzelo. Jednostavno, nisam imao motivaciju više. Kao, okej, video sam, probao sam, može... Ajde, idemo nešto drugo da radim. Dođe, videk, pobedi, idemo da... Ne, ozbiljno, jako me mrzelo zato što... jednostavno nisam imao ni živaca i jako sam se iznervirao tada i znaš, normalno, kad ti uzmu jednostavno, uzmu ti ceo tvoj rad, sve odjednom i odjednom propadne. Mislim, ta 4 meseca za koliko se to sve desilo da meni padne zarad nulu, to je meni bilo preko noći, razumeš? Kako je? To je želj. Mislim, ti si to ono, gradio, radio, maltretirao se, mučio se i sve ostalo. Apsolutno. I ja verujem da i ono... mislim, sam atak na psihu da znaš da ti... Ne, uopšte, to još nije jednostavno. Potpuno bilo suludo da posle imaš neku motivaciju za dalji rad. Ali opet, mislim, što bi rekao, Peđa ne treba se nervirati na ono na šta ne može da utičeš. Uglavnom, poenta priče je, znaš ono kad kažu ko zna zašto je to dobro? Kako možda mi kažeš da je nešto dobro, a uzeli su ti ceo portfolio, ostao si potpuno ono na nulu? Da, s te strane nije dobro, ali ispostavilo se da je mnogo dobro zbog kreativnosti, zato što stock fotografija poprilično ubija kreativnost, u mom slučaju je poprilično ubijala kreativnost, zato što ja fotomontaže koje sam pravio su počele da bivaju samo na jednom nivou, jer to je neki komercijalni nivo, ti treba nešto da napraviš što će masa ljudi potrebovati. Jel ti praviš to za razne klijente širom sveta. A to ne možeš da ideš u onu filmsku varijantu, da praviš nešto kao filmski posteri ili nešto što bih ja voleo i čemu sam težio, ali tu sam se zakucao. Jedno vreme dok sam radio stock fotografiju, zakucao sam na tom i ovo i to je to. Tako da u tom smislu, u finansijskom nije bilo dobro apsolutno nikako, ali u kreativnom smislu, posle toga ja sam morao da radim još više, da i onda sam naravno napredovao i tada sam stekao još više znanja, počeo sam da radim još više 3D-a, još više da širim svoje vidike, da učim nove alatke i tako dalje. Da, ali generalno moje neko iskustvo sa stock fotografijom i ne samo moje, nego i s ljudima sa kojima sam u kontaktu i svakodnevno mi koji se bave time, ta stock fotografija koliko je dobra, toliko je bila i loša. Zapravo zato što kada si s početka iStocka, ne znam, mnogi koji se danas bave stockom se toga ni ne sećaju, s obzirom da sam ja kontributor bio od 2009. Mislim, i danas sam tu negde, ali sam tad se učlanio. Znaš da je ono bilo užasno teško da ti prime sliku, ono tipa mora bude ISO 100, mora bude ovo, mora bude ono. Da, tehnički mora bude perfektna slika, pogotovo za iStock. Oni su baš imali standard. I onda si tu bio toliko ograničen, ono, sa svetlom, sa svim mogućim. I onda u nekom trenutku su oni to sve nekako uradili, ono... Pa si više mogu umetnički da se... Ne samo to, nego mogu si da uzmeš fotoaparat, spustiš blendu na 1.4, mislim sad ko se razume, razume, ko ne, ali nije ni bitno ko se razume, shvatit će. Spustiš blendu na 1.4 i slikaš potpuno lifestyle i imaš više uglova i potpuno... I tu su neki fotografi i eksplodirali, fotografski, a na mene je to ostavilo onako... ne znam kako kažem, prilično sam bio u problemu, brate, znaš, dok sam se oslobodio tih standarda koji su oni nametali, ono, nisam mogu da krenem da razmišljam drugačije. Tako da razumijem ono što se tiče kreativnosti da ti je pomoglo. Kad smo već kod kreativnosti, da samo nastavimo na priču, gde crpiš kreativnost, kako dolaziš, pošto ono ja sam gledao tvoj portfolio, gde mogu ljudi da pogledaju tvoj portfolio, ono da kažemo negde onako, mislim najjednostavnije na mom sajtu nemanjasekulic.com. Ok, stavit ću ga u opis definitivno, nemanjasekulic.com, zvoni kucanje ne radi, stavit ću ga u opis dole definitivno. Ti imaš potpuno neke sulude fotomontaže. Vidi, realno nije ono što se viđa svakodnevno, malo je drugačije, tako da i ta drugačije, kako da kažem, ta drugačijost, ne može se kaži drugačije, to čudo, ok, svi smo razumeli, ta drugačijost mi je pomogla da se malo otisnem u te svetske vode. Zato što realno kada plivaš u vodi gde su među istim stvarima, ti teško možeš, baš moraš da imaš nešto drugačije, ta različitost, to sam te ogan, ta različitost. Moraš da imaš nešto drugačije da te ljudi primete. Znaš šta, idemo sad ulicom, svi smo u crnim duksevima ili tege duksevima, ti se utopiš, to je to, ali ovo ide u žutom duksu. Tako da to je bilo to. Onda može se završiti neki posao. Može se završiti. Može da se završiti. Znaš onaj? Ne znam. Kaže, mi dođemo, mi samo čukamo. Kad dođemo, svi zabagreli... Zabagreli. A da viš oni picani koje su, znaš, ma da mi kad se malo picnemo, može se završiti neki posao. Udarili neki, tako je nešto, neki bio, nešto, tovari ugalj ili... Ne bre, on je čovjek bre, Kovač. Da, Kovač, tako je, zna da bio crn. Da, simpatičan. Zabagreo. Odakle krpim kreativnost. Krpim kreativnost, to je pitanje koje me najčešće pitaju ljudi, odakle crpim kreativnost. A vrlo jednostavno u suštini, kreativnost, mislim, biti kreativan nije lagano, ali meni je jednostavno iz prostog razloga prvo ovako. Iz svakodnevnog života, razne situacije. Ja gledam da, šta znači biti kreativan? Znači da napraviš nešto, da kreiraš nešto, da napraviš, ali nešto što je unikatno, što je drugačije, što je korisno. Ne samo da napraviš bilo šta, nešto što postoji, tako da. Znači treba da bude ipak unikatno, da je malo drugačije, tako da. Crpim iz svakodnevnog života, zamislim neke situacije u svakodnevnom životu. Recimo sad lupam, ti i ja sad sedimo ovde, pričam, ja sad prvo što mi pada na pamet, recimo ti taj mikrofon toliko ogroman da ti ne možeš ni da se snađeš, ili je toliko mali da možeš da držiš pincetom, i to je sad to stilizuješ, napraviš u Photoshopu, tebe nekako ukomponuješ u celu tu priču, jedno na drugo tako kalemiš i ispadne neka interesantna fotografija koja je smešna ljudima, i ono što je smešno i što je drugačije uočljivo i ostavi utisak na duže staze mnogo više nego što je nešto normalno. E sad, iz knjiga. Ja volim isto da čitam knjige, filmovi i serije. Filmovi i serije, sve je to super, imaš tu vizualne efekte i svašta nešto, tu možeš i da... Dobro, tu možda upadneš vrlo često u ozbiljno gubljenje vremena. Jeste, ali možeš i tu da imaš neke ideje, ali ono što je interesantno je što mi sve manje i manje čitamo, a čitanje dosta... Koji mi? Mislim, mi... Šali se. Druže, na društvo. Realno, pogotovo mlađe generacije sve manje i manje čitaju, pa evo ti samo pogledaj Facebook post, ono ako je duži od 2 rečenice, kao ne mogu, znaš, ili 2 minuta video, to je dugačak video, znaš. Fora je što ti kad čitaš, ti imaš subvokalizaciju, znači izgovaraš tekst u sebi i stvaraš slike u glavi i time vežbaš imaginaciju, a imaginacija je početak kreativnosti. Ti prvo treba da zamisliš nešto, a onda to nešto da kreiraš, da napraviš da bude fizički dostupno. Tako da čitanje ti stvarno pomaže da ti vežbaš tu imaginaciju koja će ti postaje još olakšati dalje celu proces. Dobro, to je baš dobar savjet za, da kažem, pospješivanje kreativne. Da. Ne, znaš kako ja na to gledam. Ja smatraš sebe kreativnom osobom? Da. Pošto recimo, ne znam, ja sam bio recimo u fazonu kao ja nisam kreativan. Znaš, vrlo često sam sumnjičan na tome, mada dobijam nekad komplimente da kao kako ovo, šta ovo i tako dalje i tako dalje. I onda shvataš da zapravo koliko god da ti smatraš da možda si kreativan ili nisi kreativan, ako se baviš time i ako to vežbaš ili čitaš ili gde god da crpiš, to možeš da postaneš. To nije ono kao, sad kao ti nisi kreativan i ne možeš da budeš kreativan. Definitivno je stvar treninga nekog. Da, mora da se vežba, definitivno. Mora da se vežba i što svako može da bude kreativan koliko toliko, neko manje, neko više, zavisno, nije svako za sve. Nekom više leži jedno, nekom više leži, ali svako može da bude, ima potencijala, samo neko mora da uloži mnogo truda, neko mora da uloži malo manje truda, ali mora se uloži trud. A dobro, mi sad pričamo ovde o umetnosti. Ali sad lupam, dovedeš, imaš ti ljude koji su kreativni kako su osmislili svoje financije kućne ili financije u firmi, znaš, to je potpuno neki drugi vid kreativnosti, ali ne možeš da kažeš da nisu kreativni. Tako je, to je kreativnost. Jer su potpuno osmislili drugačiji način na koji treba da se formira kućni budžet ili budžet države ili čega već. Tako da, ljudi kad kažu kreativnost, oni su uglavnom nekako svi pomisle odmah, ne znam, slikarstvo, umetnost, fotografija ili šta god. Ne, kreativnost imaš apsolutno u svim sferama života. Tako je, i u najavi sam ja to rekao, ja hoću pričati sa ljudima koji kreativno rade svoj posao, znači nebitno je, ok, ti si sad čovek koji je kreativac u vizualnom smislu, da, i vizualno, kreativno, i tu se nekako možda i najbolje izražava, ali generalno kreativnost može se izraziti bilo gde. Znači, imaš ljudi koji rade kreativno, vaspitačice su vrlo kreativne, učiteljice mogu da budu vrlo kreativne, ljudi koji rade prodaju mogu da budu vrlo kreativni. Ti možeš da budeš i čista čulica, budeš jako kreativno u svom poslu. Ja. Apsolutno, čak i neke inovacije da uneseš u celu tu priču. Samo ako hoćeš, ako se pozabaviš time. Neće to samo s neba da ti dođe, moraš da kreneš da radiš na tome. Tako je, da, to je super onako priča definitivno za svakog ko se bavi bilo kojim poslom, znači treba se potrudi da napravi da bude najbolji u tome što radi. Ajde, nećemo sad više o toj kreativnosti, ono, prilično smo pokrili, onako nekako sam i dobio to što sam zapravo i hteo da čujem od tebe. Ono sad trenutno što radiš, to je zapravo YouTube, je li tako? Znači, to ti je onako full-time job. Jeste, bukvalno full-time job, da. Da, kad smo se čuli i dogovarali za ovaj intervju, znam da si ono, jedva sam skrpio vreme da dođem, zato što stvarno ono, po ceo dan i previše, u ovom trenutku je stvarno previše, nekad radim i po 12, 13, 14 sati dnevno, ustanem i dok ne legnem, u studiju sam, snimam, smišljam, radim non stop. Ma dobro, da, šta, kao 10 minuta snimaš 14 sati, daj, nemoj, pusti te priče. Da, naravno, šalim se ja malo, hteo bih da mi kažeš kako si došao uopšte na ideju da počneš da snimaš za YouTube? I generalno kako si napravio taj svoj neki usko specijalizovani deo, mislim, kako si došao uopšte na ideju, ajde, da snimaš sa YouTube, da ne širimo sad dalje. Jednostavno, ali ima priča iza toga, ako hoćeš čuješ celu priču ili skraćeno, ćeš skraćeno. Pa mislim, koliko god može, mislim ono, daj da možemo da čujemo. Vidi, ovako, vrlo je u suštini jednostavno, kada sam ostao bez tog posla, znači kada su me pokrali tamo, Miljko, naš drugar iz Kragujevca, mi je zvao da dođem na Photoramu, čuveni naš fotografski festival, već mnogo godina postoji, i tu dolaze predavači iz raznih zemalja koji drže da li retušerski deo, fotografski, videografski i tako dalje. I ja sam bio pozvan da dođem, naravno, normalno platiš koji svaki učesnik festivala, da slušam Nataliju Tafarel. Ona je jako poznata retušerka koja radi beauty retač. Da, znam, gledao sam ono sve njene tutoriale i uredno sam platio. Pa normalno, pa ima baš dobrih prodavnica gde možeš da kupiš. A dobro, mislim, gledaj, generalno živimo u zemlji gde živimo i da nije toga o čemu sad ti ja pričamo ovako skriveno. Ne bi mi bili ovde gde smo, apsolutno se slažem, da. Ono, ali generalno zaradila je ono toga. Tako je, ali vidi, mi ni nemamo mogućnosti, dosta smo zaključani da neke stvari kad hoćeš ne možeš, jednostavno ne možeš da... Drugačije. Tako je, da. Mislim, možeš sve, ali ne možeš drugačije. Tako da, ko je razumeo, sad razumeo je. Pa nije, ono, ti ne možeš u suštine, recimo i Photoshop, ti legalno ne možeš kupiš. Ne možeš normalno da odeš na sajta dobavu i ne možeš kupiš Photoshop zvanično. Ne postoji način. I ne samo to, nego i mnogo drugi stvari. I ne možeš ni aplikacije za telefon, recimo, odeš na App Store, ne možeš kupiš aplikacije zvanično. A ne, to vi koji koristite iPhone, da. Mi s Androidom čak i u dinarima. E, pa dobro, ali hoću ti kažem, eto, za neke stvari čak i da hoćeš zvanično, ne možeš, opet moraš nešto da muljaš okolo naokolo da bi kupio nešto. Ali uglavnom ima načina. Ima načina, da. Znači nije ono kao, ne mogu i odem kući i plaćam. Tako je, ima načina. Uvijek možeš nekako da ako hoćeš najdeš način. Uglavnom, znači ja sam otišao na njenu radionicu. Iako sam u tom trenutku sad bez nešto da preuličem, ja sam znao sve to što ona pokazuje, nego sam eto otišao jer u tom trenutku nisam imao nikakav posao, nisam imao šta da radim i rekao hajde možda neki kontakt napravim od svega toga. Ko zna, nikad ne znaš šta će da se izrodi od nečega. Čak su me nagovarali da ipak idem, ja sam bio ma neću, nisam htio ni da trošim pare, jer stvarno tad mi je bio svaki dinar bitan jer nisam imao mesečni prihod. I... otišao sam tamo... Evo, suze mi je krenu. Nemoj, molim te. Otišao sam tamo i, da skratim priču, upoznao sam se s njom, njoj se jako svidjeli moji radovi i ona mi je predložila da bi ja trebao, da bi trebalo da držim YouTube tutoriale zato što imam dovoljno znanja da ljude učim te stvari. Ja sam ostao na tome, trebalo bi. Da. I radio sam, počeo sam da radim druge stvari, počeo sam da učim taj 3D malo više, ozbiljnije, da radim neke svoje projekte i projekte za klijente pomalo. I umeđu vremenu sve više i više ljudi je polako počeo da me pita kako ovo. I to je opet, znaš, treba jednom da objasniš, pa drugom da objasniš, izgubiš ti tu dosta vremena, nije to tek tako, znaš, nekad je jednostavno kažeš jedan savjet, ali nekad to potraje. I onda sam u jednom trenutku učestvovao na jednom međunarodnom takmičenju u fotomontaži koje je organizovao FLEARN i uzeo prvo mesto tu i tada su tek ljudi onda saznali za mene, baš naše, ipak prvo mesto na takvom, ono, je jako vidljivo. I tada sam pričao sa njim, sa Aaronom, 2 sata smo imali Skype razgovor i on mi je isto rekao da čekaj čoveče, pa ti bi trebao da otvoriš YouTube kanal. Tako da sa dve strane od ljudi koji su već u nekoj ozbiljnoj priči što se tiče naše branše su mi rekli da bi stvarno trebalo i ja sam onda kao ajde, znaš, što da ne, možda bi stvarno trebalo. I tako je i počelo. Ja sam napravio svoj prvi tutorial, okačio i malo po malo i to je to. Eto, 2 godine kasnije ja pričam s tobom. Da, ali meni je samo iskreno, malo mi je krivo. Mislim, u stvari krivo. Nije mi krivo, nego mi je žao što smo malo tržište i što ti zapravo radiš na engleskom jeziku. Nažalost, da. Da, i mislim, ja namerno radim ovaj podcast na srpskom jeziku. Iz prostog razloga, zato što hoću da, eto, znači moj doprinos ljudima koji hoće da čuju nešto drugačije, nešto novo i tako dalje i tako dalje, da čuju to na našem jeziku. I zamolit ću te da... Pričaj ti, pije mi se čaj. Živeli. Samo uživaj. Mada sa ekonomske strane to je apsolutno opravdano i apsolutno razumem zbog čega ti to tako radiš i to se na kraju sad već posle 2 godine ispostavilo da si apsolutno u pravu i da je drugačije ne bi valjalo. Tako da ne mogu da kažem sad kao što radiš sad na engleskom, a kao odavde si. Vidi, ja bih jako voleo da radim i na engleskom i na srpskom, međutim ne postoji šansa jedno da uposlim ceo tim ljudi, baš jako je komplikovano, zato što mnogo vremena treba da se... Pitanje koliko bi to imalo efekta i realno vrednost, tako da mnogo vremena treba da se napravi jedan tutorial, da se snimi, edituje, smisli, sve oko toga treba ti par dana, znači uopšte nije jednostavna priča, ljudi misle kao to za čas snimiš, pogotovo, jeste jednostavno kada ti radiš neke tehnike, ne znam čemu služi brush tool, clone stamp tool, ne znam, hue saturation, neke tako stvari jednostavno, ali kada ti radiš fotomontaže, prvo treba da osmisliš temu, onda kada osmisliš šta ćeš da uradiš, onda treba da nađeš fotografije koje su besplatne, postoje ti stock sajtovi koji su besplatni, gde ti možeš da koristiš te fotografije u bilo koje svrhe, ne trebaš ništa nikom da položeš račune, sve tamo piše, imaju njihova prava koja je sasvim fina, međutim, ne možeš da nađeš za fotomontažu, treba da se poklope sve fotografije da budu iz istog ugla, isto osvetljene, ista perspektiva i tako dalje. Jako je teško naći. I onda šta se dešava? Smisliš temu i provedeš recimo sat vremena tražeći 5 elemenata različitih, nađeš 3, ne možeš da nađeš još 2 bitna. I onda posle sat vremena kažeš čekaj, nema šanse, ajde idemo dalje. Druga tema, smišljaj drugu temu, pa 3. temu, pa 4. Nekad izgubim... Da, onaj dan kad smo se čuli, rekao si mi da si... Da, 30-ak različitih tema sam, ali to nije bio taj dan, to je bilo 3 dana za redom. Ja sam 3 dana za redom tražio šta ću da snimam za taj četvrtak, za koji treba da izbacim tutorial i na kraju sam u četvrtak našao od tih silnih ideja, uspeo sam nađem fotografije koje mogu da ukombinujem za taj tutorial i onda sam ga tek pomerio za petak jer je bilo fizički nemoguće da snimim, editujem. Jel treba snimiti, pa sve to editovati, pa uploadovati, pa staviti ključne reči, praviti thumbnail, naslove, da sve to uradi kako treba i kad to sve završim, u mom slučaju, onda šalji na mailing liste, šalji na Instagram, šalji na svoj sajt, šalji na Facebook stranicu i to mi oduzme još par sati posla. Kako ne? Tako da to je apsolutno velika priča i zato mi je to danas ono puno radno vreme posao kojim maltene se samo ti bavim. Radim i dalje za klijente širom sveta, ali sad prihvatam samo neke poslove koje se meni jako dopadaju i koje imaju smisla raditi pored svega ovoga. Tako da, eto. Pa dobro, da. Znaš što sam hteo da te pitam isto, to mi je bilo fascinantno. Tek... Kažeš, pre 2 godine si počeo, otvorio si YouTube kanal. Kad si počeo da radiš full time YouTube? Možda si da živiš nečeg umeđu vremena. Ne, počeo sam full time da radim YouTube relativno skoro, pre... Ajde da sad da lupim okvirno nešto, šta ja znam, 10-ak meseci možda. Znači, otprilike ti si 1 godinu dana i 2 meseca zapravo... Godinu dana i 2 meseca sam svaki dan radio i ništa nisi imao toga. Apsolutno, skoro ništa, da. Znači svake, pazi, prvih 1000 subscribera, katastrofa teško. Prvih 1000 subscribera dok naguraš, to je stvarno onako mučenje, nije lagano, nov si na tržištu, to je tržište gde ima gomila predavača koji pričaju o Photoshopu, fotografiji, baš je onako zasićeno tržište. I sad ti tu neko se pojavio, kao evo ga još jedan od... Jedan od. Da. Tako da, dok dođeš do 1000, jako je teško. Od 1000 do 10.000 je bilo lakše nego prvi 1000, a od 10.000 do 100.000 bilo još lakše nego tih prvih 10.000. Tako da, kasnije kad se zakotrlja taj točak ide sve brže i brže. Koliko sad imaš trenutno? 170. 170.000, tako da... Pa dobro, najpoznatiji engleski... Najpoznatiji Srbin na engleskom YouTube-u. Da, da, da. Ne, ali to je ono... Meni je to fascinantno. Ti si zapravo, znači, kažem, 1 i 2 meseca radio u prazno, znači, objavljivao si koliko? 1, 2 tutoriala. U početku sam objavljivao 1 nedeljno i to je u početku, u to vreme... bila donja granica da bi uspeo da budeš vidljiv u algoritmu, zato što sve ispod toga ne radi, jednostavno algoritam te baca negde nazad. A opet s druge strane psihološki moment, jednom nedeljno isto donja neka granica, zašto? Zato što recimo gledaš neku tvoju seriju, jednom nedeljno izbacuju seriju i to je dovoljno, znači znaš da je sledeće nedelje u to vreme ta epizoda i ti se pripeti, ti organizuješ bre svoje vreme, masa ljudi organizuje svoje vreme tako da gleda tu seriju u to vreme kada se Game of Thrones. E, sad će Game of Thrones, jednom nedeljno, znaš, ne, na primjer, ali ti organizuješ svoje vreme oko serije, e tako ljudi organizuju isto svoje vreme oko mog tutoriala, iako je meni to bilo neshvatljivo, razumeš, mislim, šta sad mogu da gledaju kada god hoće, s druge strane, nekako im je ono kao što pre da vide, čim se izbaci oni da vide i da komentarišu što pre, tako da... S psihološke strane jednom nedeljno je bila donja granica i sa algoritamske strane da budeš vidljiv u YouTube pretrazi je bilo jednom nedeljno donja granica. Sad je još možda ok, ali već je YouTube raste nenormalno, eksponencijalno, znači iz dana u dan. Pričali smo o tome, kad sam ti, mislim ja sam s tobom pričao, ti si mi i pomogao, moram da priznam, ne da priznam nego moram da kažem to i da se zahvalim, kad sam uopšte došao na ovu ideju i baš sam s tobom pričao, pošto znam da si u toj YouTube priči, da li uopšte da krećem u sve ovo. I ti si onako, dosta ljudi je bilo u fazonu kao, pa brate, YouTube, na mnogo ljudi, ovo, ono, gde ćeš ti sad, Srbija, malo tržište i tako dalje, i tako dalje. Kad se čuo s tobom, ti si mi rekao, brate, samo napred, gura i bit će sigurno nešto, ovo, a ja sam bio u fazonu na kraju, kad sam ono, kući, ono, ne znam, sam razmišljam šta, kako, pa ne, nego sam bio u fazonu, brate, i da bude, i da ne bude, ja hoću ovo da radim jer mi je ovo super. I sad stojim... I vidiš ti, ja sad pričam ovako, tebi je super, meni je super, ti uživaš ovome, nije gubljenje vremena. Tako je. Još ako bude nešto ovdje sjajno. Vidi, znači ja sam, ja kažem, ako ima još jedan čovjek pored mene koji će čuje ovu priču, ja sam zadovoljan. Tako je. Znači, ja sam je već, ja ću je sad čuti, recimo u prošloj emisiji mi je bio Peđa Vučković, rekao sam ti to već, sad, sve ono što mi je pričao, generalno ja sam manje više znao i bilo mi jako teško da se spremim. S tobom, ono, znamo se i sve, ali nisam u tako dobrim odnosima... Pa jeste, to je... Da, nisam u tako dobrim odnosima kao što sam sa njim i nismo toliko, da kažem, razmenjivali iskustva i sve ostalo. I sad svaku ovu priču ja zapravo prepočujem. Da, još sad neko kad bude došao kog još manje znaš, još će biti interesantnije, tako da. A da, ja sam sebi nekako postavio za cilj da svakog dana upoznam bar jednog novog čovjeka. I da li to bila konobarica, konobar, da li to bio neki doktor nauke ili kogod. Doktorka nauka. Bitno je samo da... dođem do nekih novih iskustva, do nekih novih saznanja. Znaš ono, svaki čovjek ima nešto da podeli s tom. Da li to bilo nešto što tebe interesuje, tim bolje. Ako te ne interesuje, on budeš tu, saslušaš i... Njemu bolje. Da, u svakom slučaju, pa mislim generalno i ti kad tebi treba neko da te sasluša, nisi baš zainteresovan da li to njega interesuje ili ne, ono bitno ti je da to sve nekako i čuješ. Jeste, i kad uđeš tako u celu ovu priču, ono što ljudi često greše, što ulaze iz finansijskih razloga, i onda kad ti uđeš iz ljubavi, iz strasti, zato što to voliš, onda, znaš kako, dođu teški momenti, ti ovdje imaš jako teške momente, a imaš i jako lepe momente. E, u tim teškim momentima, ako nisi u ovome iz ljubavi ljudi često odustaju. Da, definitivno mora da postoji ta neka strast, ljubav, pasija, kako god da se to zove, da bi mogao da ostaješ i stran i budeš do kraja u celoj toj priči. Jer nekad mislim, desi se da ne bude onako kako si očekivao, u stvari uvek je onako kako nisi očekivao, uvek nije onako kako si očekivao, ili je bolje ili je gore. E sad ono kad je gore mora da te pogura to nešto. E onda moraš da voliš to što radiš, inače si na grabusiju definitivno. Pa mislim ja do sada u životu sam uvek na grabusi. Ne, uglavnom radio ono što radim. Mislim, radio sam i ono što nisam voleo, ali znam ko je to put, trnovit. Nego da se mi vratimo malo nekim onako... Nekim, o tome ćemo kasnije malo. Da se vratimo malo na temu kako zapravo ti... Nemoj, brate, to mi pravi šum dok radio. Da. Kako ja, šta? Ne, hteo bih samo malo da se vratimo, jer pretpostavljam da će ovo slušati i voleo bi da ovo poslušaju neki ljudi koji hoće da se upuste u celu priču YouTube-a ili bilo čega ostalog. Koji su načini na koji ti zapravo monetizuješ tvoj YouTube kanal i generalno, znači kako možeš se zaradi od YouTube-a u suštini? Ali dobro, nije to samo YouTube, mislim, generalno ti imaš, pretpostavljam, ali ajde. Pa dobro, ovako, mislim, svako ko krene sa YouTube-om ozbiljnije, on želi da od toga zaradi nešto, to je normalno. Ali s tom razlikom da ako kreneš sa YouTube-om zato što to voliš da radiš, onda ti je mnogo lakše, ono što smo malo prepričali. Može da se od YouTube-a zaradi na više načina, posredno i neposredno. Posredno je tako što ti monetizuješ svoj kanal, a to znači da ti daješ svoj kanal, odnosno svoj video, kao reklamni prostor za oglašivače, i to su sad reklame u vidu banera ili reklame u vidu video, reklame koje idu na početku, u sred tvog videa, kad god ti staviš, to nema pravila, ti određuješ kad će da idu. Aha, znači ti određuješ. Jesi, ti određuješ, tako da, znači ti daješ svoj kanal kao reklamni prostor i za to dobijaš procenat od reklame. E sad, nije isto da li ti gledaju tvoj kanal, tvoj video, da li gleda neko iz Amerike ili gleda neko iz Srbije, zato što cena reklame u Americi je veća nego cena reklame u Srbiji, tako da ako imaš preglede iz Amerike ti dobijaš isti procenat, ali taj procenat je globalno veći nego kad imaš preglede recimo iz Srbije. Srbija je dosta jeftina što se tiče reklama i onda ako imaš naše gledaoce dobiješ manje para, normalno. Ali dobro, znači jedan vid je direktno od tih reklama. To nisu neke velike pare, to je ok, ali treba da se snađeš nešto indirektno, neposredno. Neposredno od YouTube-a možeš da zaradiš na više načina, zavisi koliko si se nalažio, koliko si dobar u celoj toj priči. Recimo, jedna stvar je da imaš zaradu od raznih affiliate linkova. Affiliate linkovi su linkovi na koje drugi ljudi kliknu i kupe nešto sa tog linka i ti dobijaš procenat toga što su oni kupili. Oni ne gube ništa, oni kupe za iste pare, tako da njima svejedno da li s tog linka ili drugog linka, a bitno je zato što ti šalješ ljude na taj sajt po taj proizvod da kupe nešto iz uzrata i dobiješ procenat. Tako recimo jedna od najpopularnijih stvari je affiliate linkovi za Amazon prodavnicu, jer svako može da otvori, besplatno je, ne treba ti nikakve sad neka dokumentacija, specijalne neke dozvole, jednostavno otvoriš nalog na Amazonu i koji god proizvod hoćeš sa Amazona staviš u opis svog videa. Naravno ja imam te affiliate linkove i u opisu mojih videa su stvari koje stvarno ja koristim, moje fotoopreme, torba, šta god ja imam od svoje fotoopreme, tu je i ljudi koji žele da kupe, mogu da kliknu na moj link. I ono što je jako dobro kod Amazona je što recimo neko klikne na moj fotoaparat da vidi koji ja to fotoaparat imam, ne mora da ga kupi, može da kupi šta god sa Amazona, sad sam zaboravio tačno da li u roku od 24 sata ili 48, ali šta god, bilo koji proizvod, i ja dobijam procenat od toga što je on kupio, samo zato što je došao na Amazon preko mog linka. To je sjajna stvar. To je bolje nego što izgleda. Jeste, super je, s tim što nekad bude fin promet tu, a nekad ne bude ništa. To je apsolutno kocka, nema vrate kao i sve, apsolutno. Jedan drugi način je recimo da ono što ja radim je da imam prodavnicu na svom sajtu i prodajem tu razne četkice neke, jako su jeftini, da li dolar, neke dva, zavisi šta, i neki paketi od par dolara, ali poenta je da to je jako jeftino, svako može da izdvoji dolar, mrzi ga da pravi recimo svoje četkice i kupi moje. E sad, znači može da ode na moj sajt tako što ga ja pozovem i kažem, ej, uzmi, idi na moj sajt, kupi četkice da bi uradio ovaj efekat ili napravi sam, i većina se ljudi odlučuje kupi. I tako isto fino mešto može da se zaradi. I to je isto jedan jako lep način zarade, samo što moraš da imaš ili svoju prodavnicu ili postoje uslužni sajtovi gde ti možeš da prodaješ neke stvari, ali opet pozoveš ljude. Zato je dobar YouTube, da skupiš bazu ljudi kojima možeš posle da prodaš neki proizvod. Naravno, to što prodaješ treba bude kvalitetno da bi ljudi i rekli drugima da je dobro i da bi se vraćali po još i tako dalje. Ne treba da prodaješ pošto pot. Da. Pa mislim, gle, možeš prodaš jednom. Da, možeš prodaš jednom, ali nije ti cilj da prodaš jednom. Ako imaš priču. Tako je, cilj ti je da ostaneš to na duže staze. Još jedan jako sjajan vid zarade van YouTube-a je Patreon. Patreon je web sajt gde ti, ja kao kreatori na YouTube-u imamo mogućnost da naši pratioci nas podržavaju finansijski na mesečnom nivou u vidu pretplate. Ta pretplata može bude dolar, 2, 5, 100, apsolutno nema ograničenja. Znači pretplata na mesečnom nivou, ali opet za uzvrat ti njima daješ neke stvari. Recimo, kogod mene finansira, pa jeste, bukvalno, znači kogod mene sponzoriše, finansira, pomaže. Ko se pretplatio zapravo na tvoj kanal na Patreonu i plaća za to. Da, plaća recimo $5, dobija sve moje PSD fajlove gotove. Za sve fotomontaže što sam radio na YouTube-u. Što dosta znači, jer možeš da vidiš svaki moj korak šta sam radio i mnogo lakše da naučiš. Tako da to je ono kao, em te oni podržavaju, zato što znaju da ti radiš sve to besplatno. Sve to njima daješ znanje besplatno, oni ne plaćaju dinar, a neki od njih koji žele stvarno da ti se oduže sa malom cifrom od dolar, 2, 3, 5 mesečno, što je smešno. Tebi znači, njima znači, plus im daješ za uzvrat to. Tako da je to recimo neki... Da, ako ti imaš, ne znam, 2 videa dnevno, to je 10, brate, PSD fajlova ili nekih specijalnih, mislim nekih dodataka koje dobiju za tih $5. Tako je, s druge strane, ono što ja radim isto na Patreonu je da ljudima dajem popust na moje četkice. Čak i ako koštaju dolar, dobiju popust. Ne, te za dolar dobiju besplatno. Eto viš, to je interesantno. Te za dolar članovi Patreona dobiju besplatno, a ove skuplje dobiju popust recimo 50%, uglavnom i 50%, tako da svakom je dobro. Pa brate, tu je baš ono ozbiljno. A čekaj, taj Patreon je zapravo deo YouTube-a ili to nema veze s tim? Ne, nema veze s YouTube-om, to su samo likovi osmislili i povezali onda da, mislim, može bilo šta da radiš, ali je najlakše. Zašto? Zato što za takvu neku stvar se ljudi slabo odlučuju. Znaš, ti treba sad da izdvajaš mesečno, makar i to dolar, nije tako lako da dođeš na tu odluku kada ću svako meseca da dajem ovom čoveku dolar. Mislim, zašto bih dao kad mi on već daje to besplatno? Znaš, ima malo ljudi koji stvarno shvataju, pa čekaj, on ulaže tu ogroman trud, rad, znanje, godine iskustva, daj da ga podrži malo, razumeš? Uglavnom, za to tako nešto se odlučuju Evropljani i Amerikanci, a malo Indici, ovi koji, pošto imam dosta pratioca iz Indije, oni nema šanse, znači to je... A dobro, oni su... Da, druga filozofija, tako je. Ali je jako teško nabaviti, mislim, uslovno rečeno, okupiti dovoljan broj ljudi sa Patreona. Treba ti vreme, treba da prođe stvarno neko duže vreme i treba da si dosadan, bukvalno da pričaš ljudima. Pa jeste, zato što ljudi moraju da znaju. Ja sam primetio da si ti prestao pričaš nešto o Patreonu. Nisam prestao pričam, samo ne pričam u svakom videu. To obično pričam na kraju videa. I zašto na kraju? Zato što, mislim, ono, ako pričam u sredini ili na početku, ne bih baš da budem odmah dosadan sa tim i da budem napadan sa tim. Ko pogleda video do kraja, to su obično najveći fanovi, da kažeš, znači ljudi koji najviše te podržavaju i takvi će te i stvarno podržavati. I stvarno imam sjajnu ekipu, tamo ljudi s kojima sam svakodnevno u nekoj komunikaciji i bukvalno mala jedna zajednica gde jedan drugom pomažemo. Sjajna priča i generalno, mislim, ono... Hvala gospodine. Definitivno... dobar predlog za sve ljude koji su kreatori da mogu da unoče to nešto čime se bave preko YouTube-a, eto time što će neko drugi da ih podržava. Masa ljudi recimo radi još jednu stvar, takozvani merchandise, ono, prodaju majice, kačkete sa njihovim logovima, šolje, sve što, ali poprilično dobro zarađuju na tome. Da, ali to znači treba da si u nekom svetu, recimo vlogeri to dosta rade. Ne, okej, vlogeri zato što njih prati, mislim, prati ono sad, tebe prati realno uzakrug ljudi, oni koji se bave Photoshopom i tako dalje. Ovo je specifična stvar. Vlogera može da prati sva. Tako je, da, da. To je neka razlika koja treba da se podvede. Ja ću napravim kabanicu Nemanja Sekulić, pa kad idu po kiši da se šalim. Ti ćeš dobiti, ti ćeš kišobran. Ne, kabanica mi nekako zgodnije. Ne, kabanicu ćeš dobiti. A dobro, šta god. Ali dobro, ima tu još jedna stvar gde ti zapravo svaki tvoj video je neka tvoja prezentacija tvog umeća, jel tako? Pa jeste, s jedne strane, jeste, da. I jel ti se dešava da te ljudi kontaktiraju za neke poslove nevezano sada, mislim, ne pričamo za YouTube, nego za neke postoje tipa kao klijenti, da li te kontaktiraju preko YouTube-a? Da, da, apsolutno, da, da, pošto YouTube je platforma gde svako gleda, ono, stvarno različit tip ljudi, svoje ljudi gledaju YouTube. Dešava mi se da, mislim, dešava mi se često da dobijam razne ponude poslovne koje nemaju veze sa YouTube-om, nego da im uradim neki projekat privatni za firmu, za baš privatno, neka reklama, šta god, razne stvari. Neke stvari prihvatam, ali prihvatam samo one koje su mi baš interesantne, ali nemam vremena fizički, a masu toga moram da odbijem. A s druge strane opet dobijam i super ponude, što kao što sam napomenuo pre, da radim review raznih stvari, znači recenzije, monitora, gimbala, raznih stvari koje su vezane za fotografiju na ovaj ili onaj način, što je opet meni super, jer ja dobijam te proizvode besplatno, kažem svoje mišljenje, nisam plaćen, mogu kažem, ako ne valja, kažem ne valja, kažem svoje mišljenje o tome i onda ostaje to meni, oni dobiju reklamu besplatno na YouTube. Čekaj, stvarno kaže da ne valja, ako ne valja? Kaže, ne, jako je zeznuto, pazi sad ovo, jako je zeznuto da ti kažeš nešto da ne valja, a da neko posle ko hoće opet tebi da da proizvod. Tako da moraš da igraš pametno. Ja biram proizvode koje mi se sviđaju i koje mi se čine da imaju potencijala da budu dobri. Tako da mnogo proizvoda sam odbio. Mnogo proizvoda sam odbio, recimo... Dobro, to je pametno. Ne, pa moraš. Jednostavno, proizvod za koji sam mislio da je stvarno krš od proizvoda, 3 puta su me različiti likovi iz iste firme navaljivali bukvalno. Zašto pa ovaj je radio review? Nešto malo, neko malo čudo za Photoshop koje ti ubrzava rad, što meni deluje apsolutno kao glupost. Da, ne, nisam ja to. Ne, imaš nešto što ti ubrzava rad. Ima, to je okej, stvarno radi posao. Nego neka druga koja mi je još gora, ono baš, nisam hteo ni podrazno, ne znam šta da kažem, razumeš? Ne treba da prodaješ maglo, kažeš pošto poto, ej, ovo je dobro, kupite, da bi ti to imao, mislim... A dobro, gledaj, ja sad nešto, sad ću samo da napravim jednu drugu paralelu, ono, imaš ljudi koji su, ono, influenceri na Instagramu, takozvani influenceri, i ovaj, da, pa ne, zato što imaju veliki broj pratilaca, zato što su napravili nekad neki sadržaj koji je bio zanimljiv, ili su kupili. To je većinski slučaj, moram samo te prekini, izvini, zato što se ježim od toga. Ima osobe na Instagramu, imaš, nebitno sad koje, ali kogod, imaš osobe na Instagramu, tipa ima 20-30 hiljada pratioca, ima 500-600 hiljadu ili 2000 lajkova po slici, što je katastrofa, razumeš? Plus postoje sajtovi na kojima ti možeš da vidiš koliko je pratioca lažnih, odnosno ghost pratilaca i neaktivnih na bilo kom profilu. Pa da, ali ti ljudi definitivno uspevaju da prodaju maglu. I recimo, meni se dešavalo da zapratim neke ljude zbog nekog sadržaja koji su u nekom trenutku pravili koji mi je bio zanimljiv i onda posle toga taj njihov nalog se zapravo pretvori u kanal prodaje. Znači svaki post je ono nešto tipa evo me ovde i nema nikakve veze sa mojim interesovanjima, iako je taj prvobitni sadržaj bio zapravo nešto što je mene interesovalo. Da li to bila fotografija ili ovo ili ono, nije ni bitno. A posle toga, ne znam, ide brate u prodavnicu igračaka i kupuje igračke. Mislim, ok, mene to apsolutno ne interesuje. Moju decu bi možda interesovalo, mene je stvarno ne interesuje. Vidi, to je nažalost tako, zato što ljudi gledaju da grabe što više mogu i uopšte ne gledaju neku drugu vrednost toga. Pa ne, ali to je samo, to je kratko trajno, zato što definitivno, ja sam prvi taj koji kad vidim da me neko bombarduje sa nečim, ok, ja ću da to otpratim. Pazi, da se bar neko potrudi da to upakuje u nešto, pa da kroz to nešto, da me to ono kao zadrži tu, ne, nego prosto ono kao, evo, ovo idite kupiti, pa neću. Jesi, znaš šta, to je ok. Ok je da se to radi i treba da se to radi, da na taj način ti nešto zaradiš ti, da imaš benefit od svog kanala kad si ga izgradio, ali ne treba da bude upravo to bombardovanje. Da ima neki smisla da to bude sa nekim stilom, da to bude s vremena na vreme, da ti daješ i dalje svojim pratiocima sadržaj zbog kojeg su oni tu, a S vremena vreme kažeš, ej, čekajte ljudi, ali ja ovo koristim i da stojiš iza toga. Ja stvarno ovo koristim, a ne ono kao, ne znam, one babe što reklamiraju razne stvari na TV-u, samo zato što su im dali 1000 ili 2 dinara i kao, mislim... A ne, pazi, a meni je potpuno logično da ti radiš review opreme tipa fotografske opreme ili opreme koja će ti pomoći u radu, da li to bilo, ne znam, monitor ili neka tastatura ili neki, ne znam, šta god to bilo, to mi je potpuno... Vezano je za struku, da. Da. A sad da uzmeš da mi reklamiraš čokolade ili čarape, mislim, gledaj, kakvi ti veze imaš čarape. Znaš kako su dobre vune, baba jedna kod mene tamo na pijaci, vunene čarape, moraš uzmeš. Daću ti link sa popustom. Daj mi affiliate link babe, molim te. Ima još jedna stvar koju mi nisi rekao. A znam da se desila, ono, sticajem okolnosti da smo baš u to neko vreme i pričali. Pa nije baš da se znam, ali se trudim da saznam. Da, bio si u Kini. Izaberi kartu. A ne još, jel nije još? Nije još. A sad? Biće, biće, čekaj bre, nemoj da si nestrpljiv, ja sam taj koji sam nestrpljiv. Bio sam u Kini, da, da, bio sam u Kini, a u Kini jedu pse i mačke, čak sam snimio neku prodavnicu, odnosno restorančić, onako mačke ugojeno fine, mislim nisu unutra nego na slici s polja, ali zaboravi, to je sad druga priča. A čekaj, si jeo mačke? Pa nisam jeo mačke, pritka. A pse? A pse nisam tek jeo. A čekaj, ali imam neku teoriju. Ja sam na Tajlandu, nisam jeo, ali sam prošao pored štanda s bubašvabama, s kakavcima, crvima i listama. Da, bubašarbe. Bio sam u Kini zahvaljujući YouTube-u. Pa eto, zato sam se i setio, pričali smo na tu temu, a sad kad smo pričali nisi pomenuo, a hoću da... Ja se izvinjam stvarno, ja... Ne, zbog mene, ja sam čuo. Moram sad da se iskupim, ne znam šta. Ne zbog mene, ja sam čuo. Evo ovako, baš zbog toga što ti YouTube daje mogućnosti da te više ljudi širom sveta vide i zapaze ono što radiš. Eto, mene su, pošto u Kini nema YouTube-a, jednostavno zabranjeno, kao što nema ni Facebooka, ni Instagrama, ni Twittera i tako dalje. Fini neki ljudi, a? Fini neki ljudi. Zato i jedu pse. Da. Šarom, njima je sve to zabranjeno. E, oni imaju neki svoju platformu, par nekih platformi koje glume YouTube. Mislim, rade na istom principu, isto subscriber i sve isto. I onda su oni mene videli, zapazili, imali smo... Kineski YouTube. Kineski YouTube. Jeftini. Da znaš, možda... Pa vidiš, možda jeste jeftini, ne znam. Ali ono što sam se ja iznenadio, što je standard tamo mnogo bolji nego kod nas, 200 puta bolji. Znači, išao sam u Šangaj. Zvali su me da držim... Šangaj, što bi ti rekao. Pa Šangaj, da, tako. Šangaj. Njihala. Izvali su me da držim predavanje kineskim studentima o kreativnosti i da pričam malo i o svojim početcima i tako kako sam ja uopšte progurao sve te godine. Ovo što si malo prepričao. Malo drugačije, da. Ali uglavnom, poenta je bila sve vezano za kreativnost. Znači da im pričam kako biti kreativniji, kako da pospešiš cijel taj proces i tako dalje. I ja sam iznenadio prvo kad su me poslali su mi mail. Kako sad, šta će oni mene sad ovde da... I tako, malo... Čekaj, si mislio da je skrivena kamera? Mislio sam da je neka fora, zato što, vidi, ja dnevno dobijam gomilu mailova i gomilu ponuda koje su razne gluposti, nemaju veze s tim, generički mailovi ili mailovi iz Indije, mi smo taj i taj studio, toliko i toliko radimo te, mi bi volili s tobom sarađujemo i onda neke cifre, mislim, isplatiti se pre bilo šta ovde u Srbiji da radiš nego to da radiš. Tako da, znaš, ono, svakakve ponude, ti kad čuješ sve te ponude, znaš, ono, dobiješ jednu takvu ponudu kao... Ja mogu samo da zamislim. Dođi, da li bi ti hteo da na našoj godišnjici našeg kluba, tog kanala, kluba, bože, borilačke veštine, da li bi ti hteo da održiš jedan govor, mi bi ti sve to platili, normalno i put, i smešta, i hrana, majko moje, ja sam jedva izdržao to, meni se to uopšte ne sviđa. Naša kineska hrana i ona kineska hrana nemaju veze sa životom, ali dobro, to je druga priča. Uglavnom, fenomenalno iskustvo, sjajno iskustvo, dobri ljudi, neki fini ljudi, stvarno, standard je tamo fantastičan. Gledam sam onaj tvoj vlog, nešto kratko. Da, ima vlog, ko hoće pogleda, može čisto, pa da, kako mi je bilo tamo ukratko. Tako da, stvarno... Nego i ovi svi Srbi tamo gore pričaju engleski jebote. A ja, muke moje. I to fotografi ovi naši. Svi glumimo neki engleski. Ej jebo. Uglavnom je stvarno jako dobro iskustvo i dobio sam ja još neke tako ponude, neke vezane za da im radim neke projekte koje su sličnog tipa, ali... znaš, ne možeš da stigneš sve, jednostavno moraš ono da imaš ili neke zaposlene i da se to malo proširi, ali zeznuto je kada radiš sam, jako zeznuto. Da, da, one man band. One man show, da. Da, da, ludilo mozga. Ajde sad kad si već ali bez zezanja svakako sam hteo da... Dobro, pokazat ćemo jedan trik posle. To je sigurno. Ok, osim ovoga što radiš, da kažem, ono full time job, YouTube i tako dalje i tako dalje, siguran sam da imaš neke izduvne ventile gde ono, prosto i sam si rekao, ono, dosta dugo to se u... Da, nije dobro da radiš samo to, jer ti, znaš, u jednom trenutku dođe do zasićenja i može ti ubije kreativnost i neko vreme si onako skroz zakucan, kreativno, a to što dešava, ta kreativnost, kreativna blokada je nešto što je normalno, ljudi misle da je, znaš, kao to, a šta ću sad? Pa naravno, ne možeš da budeš non stop puta. Tako je, i onda je najbolje da radiš nešto što nema veze sa tim, idi napolje, radi nešto ili ono, izaberi jednu kartu kao, mislim, zezam se ja s ovim kartama non stop, ali karte su moj hobi, mislim, bavim se ovim mađeničarstvom, trikovima od praktično prvog razreda osnovne škole. Kad mi je moj deda pokazao prvi trik, uzme ovako maramicu držiš u ruci, ja sam to pokazao pred celim odeljenjem, maramicu držiš u ruci, 1, 2, 3, maramica nestani. To je meni bilo fascinantno još kao klinac, ono 7 godina, odeljenje kao wow, i tako je u stvari počela ta moja zainteresovanost za tim i onda posle su mi... Za mađiju takozvanu. Da, za trikove. I onda su mi posle roditelji kupovali ono neke rekvizite, malo po malo, knjige, učio sam i tako, ali to je sve na nivou... Dobro, znači ono, karte su da kažem to nešto gde ono bežiš od YouTube-a i od posla i od svega. Tako, jedna stvar koju s vremena na vreme volim je baš to. Između ostalog sviram gitaru, ne nešto profesionalno, ali ono dovoljno za društvo da se okupimo, pevamo, sviramo, zezamo se, tako da to je... I to mi je super, jako mi prija sviranje gitare, to mi totalno nema veze sa ovim, a opet... Možda pevaš? Nećemo sada tim detaljima, ali mislim umem da pevam ono za društvo, nije profi ništa. Ja umem da pevam, ali znaš kako, samo za pijene goste. E pa dobro, umem za pijene goste, da pevam sjajno, vrhunski, znači mogu bilo koju intonaciju. Pokazat ću ti posle jedan moj mashup, ludilo. Može, može. Ne bi verovao, bre. Izneverovat ću što kažu ovi mladi. Da, to je jedna stvar, ne znam, recimo... Dosta sam, volim da plešem isto, pa igrao sam salsu i sad s vremena na vreme odemo na te plesne večeri. Bavio sam se raznim sportovima, a od sporta, pošto je sport jako bitan, meni jako bitan faktor u celom ovom poslu je, zato što mi mnogo sedimo. Da, negde sam to i napisao kad sam spremao ovaj intervju s tobom, da te baš pitam vezano za vežbanje, jel treniraš nešto, šta treniraš? Treniram od malena, mislim, relativno od malena gimnastiku i time sam se bavio i takmičio sam se i brat i ja smo stalno... Dobro, ne izgledam. Ne izgledam, godine me pojele. Ali da, u posljednjih recimo 8 godina je apsolutno amaterski. Mislim, ne u posljednjih 8 godina, nego prestalo je to takmičenje kad sam završio gimnaziju. Nećemo reći koliko to godina. Da, nećemo reći koliko godina kad sam završio gimnaziju. Ne, ti se ne sjećaš. Od 20. Od starosti. Čekaj, koliko ja sad imam godina? Sam ja... Kako onaj Mile? Ko sam ja? Ko zna klip ili ne znam kako se zove brat. Ne, nije bit. Znate o čemu se radi, izgooglajte, slikar jedan iz Novog Sada. Uglavnom, od 20. do 30. skoro nisam uopšte trenirao gimnastiku i onda od 30. sam počeo da idem na div, apsolutno rekreativno i to mi jako prija, 3 puta nedeljno. Sjajna stvar, ono, u sali si, radi šta god, šta možeš u ovim godinama. Da, dobro, a ujutru jel vežbaš? Ujutru vežbam ustajanje, znači to je sjajna jedna vežba, probudiš se, pa ne, mislim, ujutru iskreno ne vežbam, ujutru radim neke druge stvari, ali s vremena na vreme ode mi ono, vežbam i u teretani onako malo čisto, sve je to rekreativni nivo, zato što stvarno mnogo sedanja nije dobro na više nivoa za zdravlje, a moraš nečim da se baviš, moraš nečim da nešto da se krećeš, da se razgibavaš, jačaš mišiće, inače si nagrabusio, tako da... Ja sam nagrabusio, definitivno. I ti? Potpuno sam... Ali onda me razumeš. Da, apsolutno te razumeš. Ne, šalim se, u svakom slučaju da, vežbanje je jako, jako bitno, tako da eto, između ostalog, to je to, ispale su mi karte. Nema više šta da izabereš. Vidi, dogovorili smo se da ćeš na kraju ovog podcasta da napraviš jedan trik. Oću, pokaziš ti na kraju. Mene si izuo ovde negdje u ovim pauzama i pred samu emisiju. I baš sam hteo da to pokažeš. Dobro, sad si to napravio ovom auditorijumu od 240 ljudi koji će ovo da pogleda. Još 3-0 je, dodajte za jedno od 2 godine. Da, dobro, gledaj, baš mi briga, ja sam ti, rekao sam to već, neću da se ponavljam. Hoću kad završim, a šta je, već je kraj, nije važno. Nije još kraj, znam da si isto zaljubljenik u fikciju. A gde ga iskopa. Jeste, to mi je omiljeni žanr, naučna fantastika, filmovi, šta god, knjige. Bežiš od realnosti, a? Bežim, nije bežiš od realnosti, nego stvarno tu je baš imaginacija onako na nekom nivou van stvarnog sveta, tako da u smislu ono što je naučna fantastika nije nešto što kao postoji u realnom svetu, mada polako dosta toga iz naučno-fantastičnih romana se ostvaruje, tako da ko zna, mislim. Da, to stvarno omenjen žanr, svi filmovi vezni iz naučnom fantastikom, da, i samo gledamo. Pa dobro, ima tu motiva i među tvojim fotomanipulacijama, dosta toga vezano za to. Jer čekaj, ima tu nešto što, aj sad ću se opet malo samo se vratiti na posao, jer je li odatle isto kupiš neku motivaciju ili, ne motivaciju nego kreativnost, ideje i tako to? Da, apsolutno da, pa to je isto jedan vid, čak i u svojim tutorijalima imam, recimo imam jedan tutorial sa Darth Vaderom. Da, sjajno. Sa Star Warsom, to je... Pa dobro, gledaj, ja iskreno nisam ljubitelj i to ono, pre svega da kažem i... Nisi ja. Pazi, znači, gledaj, sad kad bi ti rekao, sad ću reći ovo, ono... Pazite sad što kažeš. Da, znači, nisam pogledao ni jedan Star Wars. Čekaj, jesi realan? Da, ajde ovako, čekaj. Ni jedan Star Wars nisi pogledao. Ajde ovako, ako sad uspem da izvučem kartu neku koju lupim, ima da pogledaš bar jedan Star Wars. Gledaj, ja ću pogledati šta god. Evo, recimo... 9 list, može. Ako presečemo na 9 list, može. To će gledamo. Namestio si, vrati. Nemoj smo rekli, nisam rekao da namestim. Znači, presečemo. Evo, ali ti mi reci samo koji odem da pogledam i to je to. Koji da odeš da pogledaš? Pa ne, nego da nađemo, znaš, u videoklubu. U videoklubu uzmeš, pogledaš prvo, treću, četvrtu i petu epizodu. Četvrtu, petu i šestu. Pa to je jedan. Ajde, ako ti presečeš na 10 listu, onda pogledaš sve. Ajde, preseci. Matori, ko kaži naš si presekao, molim te, 10 list, gledaš sve 3 epizode, sam si, bre, izvini, molim te, ostavljam kartu. A jao, brate, šta mi je ovo treba, koliko to traje, brate? Pa traje, dok ne završiš i onda kažeš ko ću još. Čekaj, moram upišem je. 4., 5. i 6, to prvo da pogledaš, znači. 4., 5. i 6. Star Wars, a? Star Wars. To možeš, imaš rok 2 meseca. Ne, brate, pogledat ću koliko, ne, naći ću vremena, uvek može, vidi, ko hoće nađe način, ko neće nađe izgovor, tako da, što se toga tiče. Ovaj čaj je stvarno odličan, ljudi, ima fenomenalan čaj od Nane, ja sam ljubitelj čajeva, inače to ovaj, omiljeni čaj od Nane, evo ga, sjajan. Dobro, u svakom slučaju, da zaokružim priču, još jednom da kažem, ako hoćeš nešto da radiš, radi to zato što to voliš, to je idealno je da radiš ono što voliš i da voliš ono što radiš i na taj način stvarno možeš mnogo bolje da uspeš zato što radiš nešto iz ljubavi, zato što guraš svim srcem, svim bićem i imaš velike šanse da uspeš. Nije zagarantovan uspeh, ali ono što je presudno je da imaš jako dosta strpljenja. Šta je zagarantovano? Zagarantovano je da umreš, da imaš strpljenja, jako, stvarno treba da imaš i da budeš istrajan u tome što radiš. Tako da, bez toga... Definitivno, da, doviđenja, lako noć i prijatno. Znaš kad bi mi snimili ovaj podcast da nismo istrajni bili? Pa, mislim, gledaj, ti znaš, ja od prve pomisli, kad sam pomislio na ovaj podcast, ja sam tebe zvao, čisto da čujem i tvoje mišljenje. Pa ne, zato što ti si u YouTube-u već 2 godine i poznajemo se, bio sam u fazonu, čekaj, ajde da čujem šta će čovjek da mi kaže. I hvala na podršci i to je to. Dobro. Ima jedna stvar, da li Da li negde sad, evo, polako ćemo da prevedemo ovu emisiju kraju, mislim, realno mi možemo pričamo do preko sutra, mislim, ima tu milion tema koje smo načeli, ali smo načeli, da, pa zato što ne možemo prosto sve, a i volim da se držimo nekako tematski, pričamo danas o Photoshopu, možda te sutra pozovem pa pričamo o nečemu drugom, o fikciji, o magiji, o čemu god, nije ni bitno, ali neka sad ovo ostane na ovome na čemu smo počeli. Da li planiraš da držiš neke radionice? Da. Sada ćeš to da pomeniš. Pa ne, zato što, mislim, gledaj, ja stvarno isto dugo radim Photoshop, i ako bi došao na tvoju radionicu, mada nisam u toj oblasti fotomanipulacije i tako dalje, ali sam u oblasti retuširanja i svega ostalog, i ako bi došao na tvoju radionicu koja bi se bavila retuširanjem i tako dalje, ja nisam siguran da bi naučio nešto novo. Ja bi volao da, ali nisam baš siguran u to. A s druge strane minira me čovjek, a sa druge strane, bez obzira i da se baviš tim o čemu ja sada pričam, vrlo rado bi došao iz prostog razloga što način na koji ti predstavljaš to što radiš je sa puno entuzijazma i sa puno ljubavi pričaš o svemu tome, da prosto čovjek nekako zaraziš ga da dođe da te posluša. Da, sad, je li imaš tako nešto u planu? Vidi, ja sam već držao nekoliko radionica ovde kod nas i preko, ali za sada nemam ove godine u planu, znači, ali ko zna šta može da se desi do kraja godine, tako da duga je godina, tek je početak, tako da ko će ga znati, ne, ali bih volao, stvarno bih volao da se nešto izorganizujemo, pa možda i uradimo neku radionicu. Znam da ima dosta zainteresovanih, već su me ljudi pitali kad ću i šta ću, tako da. A brate, ako već ne praviš tutorial na srpskom, realno da napraviš radionicu na srpskom, brate. Ako ja već mogu pravim podcast na srpskom, znači onda možeš ti da napraviš radionicu na engleskom. Pa gledaj, mogu, ja sam i tome isto razmišljao, ali mislim... I imam, neki drugi put sam trenutno, na nekom drugom putu sam trenutno, mislim, ako se nekad... Pa treba da se izorganizuje, nije jednostavno organizovati celu tu radionicu, mislim, potrebne su financije za sve to, za prostor, za celu tu organizaciju, opreme, svega šta će se tu... Zavisi kog tipa, da li je masterclass... Da, da li je samo masterclass tipa, znači samo Photoshop i pokazivanje u Photoshopu raznih tehnika, konkretno za fotomontaže ili za bilo šta drugo, ne mora bude fotomontaže, znači masterclass, ili će biti dvodnevna radionica, jedan dan fotkanje i sve oko fotkanja, a drugi dan sklapanje sve to u Photoshopu, tako da... To je recimo po mom mišljenju možda i bolje. To je super, ja to mnogo volim, samo što kažem treba to organizovati. Celina. Da. To je celina, znači i jedno i drugo. Ništa, eto, došli smo do samog kraja, u stvari ovo još nije kraj. Ne, nije još kraj. Dužan si i onaj trik koji si obećao malo pre. Da, obećao sam. Još jednom ću ti se zahvaliti što si došao ovde kod mene. Hvala i tebi. Ja znam da ovaj podcast nije, potpuno je anoniman, verovatno, u ovom momentu, ali... Ja sam, vadio džokera i kao zovem drugare. Ja nisam došao ovde. Ne, zovem drugare i prijatelje, brate, za sada. Pa realno, kako počinješ tako? Pa gle, znači, zovem drugare i prijatelje, na neki drugi kredit, brate, a ne na kredit popularnosti. Vidi, to zovem drugare i prijatelje, morate prekinem. Ja kad sam počeo sa YouTube-em, ja sam toliko dosađivao mojim prijateljima, idite, lajkujte i komentarišite moj video, zato što je to jako bitno za algoritam, ali kog ćeš ako nećeš prijatelj, pa zato ti služe prijatelji. Pa da, pa da. Bacio sam sad, idi komentari, sad ljudi na poslu, ajde sad ću. Pa ništa, znači gle, onda ovaj podcast like, comment, subscribe, samo nemojte da ignorišete. Znači, samo što više aktivnosti da bude na svakom njegovom videu i uspeće čovek. Da, nemojte samo da mi ignorišete, molim vam, znači, to ne prihvatam, sve ostalo može. To, gledajte, gledajte. U redu je dislike bilo kakva aktivnost. I pustite, nema veze, ako vam se ne gleda, samo pustite na mute, nek ide video, samo nek ide video, da to piči. Da. Eto, mada će ovo biti na iTunesu definitivno i na ovim ostalim... E pa da, ko sluša na iTunesu, pustite... Dole kaže komentar, ne, kaže komentar mora se ostavi. E, mora komentar, da. Da, na iTunesu kao da bi se bolje rangirao, to se nešto čuo. To je sve to algoritmi, zato što algoritam vidi da je to aktivno i onda, znaš, gurate kao, aha, ovo radi, ajde da guramo. Tako da... Pa dobro, znači, ono, nemojte samo da me ignorišete, ono, i to je, ostalo je sve u redu. Eto, s time bi da završimo ovu našu jaku priču i nadam se, da, jednu stvar hoću da mi obećaš sada. Ajde da čujem. Ako budeš pravio radionicu, ove godine i na srpskom jeziku, hoću da dođeš opet ovde. Ne moramo da pričamo 2 sata, ne moramo da pričamo sat vremena, možemo da pričamo 10-15 minuta, samo da malo ispričamo na tu temu šta ćete da radiš i tako dalje, jer ja bi volao da podelim s mojim publikom i s ljudima generalno to što ti radiš, mislim, kažem ti, eto, zbog sebe i ako ikako mogu da pomognem tebi, na raspolaganju sam ti. Evo, ako bude, vidimo se. Znači, vidi, ako ništa drugo nosim opremu, brate, nisam nešto jaka, mogu ponesti. Čovjek odvaljan stene. Dobro, to bi bilo to za ovu jaku priču. Ja se nadam da je bila jaka, dovoljno jaka za vas koji ćete ovo slušati. Sada ćemo da napravimo jedan mali trik, a mi se vidimo svakako sledeći put. Nemanja će da nestane. Ne, neće. A sada jedan trik. Ajde, šta ja sad tu... Pa je ovako, da ne bi bilo sad namešteno, da prvo izmešao malo karte. Inače, ove karte su nove, novcate, klizaju se strašno, znači ne mogu čak... Vidi, ne mogu da ih promešam. Dobro, ajde, za sad je ovako. Ispade katastrofa. Ovako, ja ću tebi da, mislim, kaži stop u nekom momentu. Stop. Ok, zapamti ovu kartu. Dobro. Uzmi je, evo, čekaj, pokaži tamo publiki. Zapamti, uzmi je i nemoj ja da vidim sam. Dobro. I izaberi, spusti je dole. I izaberi bilo kojih 15 još karata odavde. Ok, i promešaj tu tvoju kartu unutra, malo to izmešaj sve lepo, tako da sad već nebitno mogu pogledam sve karte bez problema. Šta god. Viš kad je ovo. Ajde ovako. Obzirom da ja ne znam koja je tvoja karta, sad ćeš ti da mi pomogneš da je nađemo. 1, 2, treba bude 16. 2, 3, 4, 16. Ok, evo ovako ćemo. Postavit ćemo ovako 4 grupice. Sad ovako, ti od ove 4 grupice izaberi 2 koje hoćeš. Dobro. I od ove 2 grupice izaberi 1 koju hoćeš. Ok. E sad, od ove 4 karte izaberi koje hoćeš 2. Te 2. I od ove 2 karte izaberi 1 koju hoćeš da slonimo. Znači, ovo što je ostalo trebalo bi da je tvoja karta. Ma daj, bre, nemoj da me zajebaš, bre, šta je ovo, bre, ma ne, nije. Eto, to ti je jedan kratak lagan za ovako, za ova, inače, ovi komplikovani i duže traju. Znači, gle, mozak mi je proključao. Ništa, to je to. Ćao, ljudi. Hvala, ćao. Ćao.